George Washington anali president woyamba ku America. Atalamula matemu awiri, anatula pansi udindo. Jefferson anali president wotchuka, koma anayimira matemu awiri. Franklin Roosevelt atalamula matemu awiri, anayima kachitatu 1940. Izi zinachitika chifukwa chonena kuti panalibe malamulo okhazikika pa nkhani imeneyi. Mkulu ameneyu ndi president yekhayo ku America amene analamula matemu 4. Pa chifukwachi, parliament inasintha malamulo 1951. President sakuloledwa kuyima katatu. Ndiye pali MP wina wake wa Republican, Andy Ogles, dzanadzana lomweli anabweretsa bilu mparliament, akufuna kusintha lamulo kuti Donald Trump ayimenso katatu. Mwachidule, zimene akufuna phungu ameneyu nzosatheka. Is dead upon arrival. Kumalawi kuno, Bakili Muluzi anayeserapo third term, analephera. Frederick Chiluwa ku Zambia komanso Thabo Mbeki ku South Africa zinawavutanso. 2006, Yoweri Museveni anagwiritsa ntchito asilikali ndi kuyima third term. Wakhala akupanga zimenezi up to 6 times. Ku Togo, president anachotsa presidential limit, akhoza kuyimira mpaka muyaya. 2016, parliament inasintha malamulo ku Rwanda, anamulola Kagame kuyimira mpaka muyaya. America ndi dziko la democracy. Zimene akuganiza phungu ameneyu sizingatheke. Akuluakulu, history is the best teacher. Stephen Cleveland anali governor ku New York City. Mu nthawi imeneyi amalimbana ndi corruption, amatsutsana ndi misonkho yokwera, katundu odula, komanso amamenyera ufulu alimi. His honesty inatenga mitima ya anthu ambiri. 1884 anayima pa chisankho, anawina ndi kukhala president wa dziko. Atayamba kulamula, anatsitsa misonkho, katundu anali otchipa, komanso analimbikitsa maulendo a njanji. But one thing, he made a mistake. Analanda malo a anthu pogwiritsa ntchito Dawes Act. Pachifukwachi analuza chisankho 1888. Amene analowa malo mwake, Benjamin Harrison, analonjeza zambiri pa kampeni. Atayamba kulamula, chilichonse chinakwera pa msika: fetereza, shuga, ngakhale misonkho anayikweza ndi 50%. 1892 anthu anakwiya ndi kumuchotsa, anabwezeretsa Stephen Cleveland. Nkhani ya mkulu ameneyu Cleveland sikusiyana kwambiri ndi Donald Trump. Atayamba kulamula 2017, anachepetsa ulova, umoyo wa anthu pachuma unasintha. Poverty was lowest in 50 years. But one thing, he made a lot of mistake. Anali watsankho. Nthawi zambiri amalankhula mawu onyoza anthu akuda. Marefugee achisilamu amaletsedwa kupita ku America. COVID-19, trade war with China zinamuononga. 2020 anthu anakwiya ndi kumuchotsa. Nayenso Joe Biden analonjeza zambiri pa kampeni. Atayamba kulamula, anaononga chilichonse: katundu, misonkho inali yokwera. Ndi anthu aku America anaona kuti bola abwerere ku Igupto. Mwachidule, ndi atsogoleri awiri ku America amene anachotsedwa ndi kubweranso pa mpando. Stephen Cleveland anali 22 and 24 American president. Donald Trump is 45 and 47 leader of United States.